Hola, mi nombre es Paulina y el día de hoy les voy a contar sobre mi programa educativo Construyendo Palabras con Sonidos y Letras, que está diseñado a niños de segundo año de básica. En esta etapa se conoce que el cerebro infantil presenta una gran plasticidad neuronal, lo que les permite aprender con rapidez cuando el entorno educativo es rico en estímulos sensoriales, afectivos y cognitivos. ¿Cuál es el objetivo general? Favorecer el desarrollo de la conciencia fonológica mediante el reconocimiento y la pronunciación de los sonidos M, P y S, M y S, combinándolos con las vocales para formar sílabas y palabras simples. ¿Cuáles son los objetivos específicos? Son reconocer auditiva y visualmente los sonidos de las letras M, S y P, asociar los sonidos con palabras, imágenes y movimientos significativos, y también formar sílabas simples y combinarlas para construir palabras cortas. El programa se lleva a cabo en 4 días, con una duración de 1 hora diaria, donde los 3 primeros días se centran en el aprendizaje de cada sonido y el cuarto en una evaluación lúdica que sea integradora. El día 1 va a ser el descubrir el sonido de la letra M. La sesión inicia con una breve observación frente al espejo. La docente guía a los niños a mirar sus labios mientras pronuncian y se les indica que deben cerrar los labios suavemente y dejar salir el sonido, sin la necesidad de abrir la boca, notando así la vibración en los labios. Luego también se proyectan imágenes con palabras que inician con como mamá, mano, mesa, mono, para identificar el sonido inicial, y después se muestran las sílabas, ma, me, mi, mo y mu. El día 2 va a ser un juego con el sonido de la letra P. La docente va a explicar primero el sonido de la P, que sería como una burbuja que explota. Así lo podemos nombrar. ¿Qué vamos a hacer? Los niños ahí van a practicar a sí mismos en el espejo el movimiento. También van a proyectarse imágenes como pato, pelota, pala, y por último vamos a hacer lo que ya hicimos anteriormente, que es asociarlo con la vocal. Pa, pe, pi, po y pu, para así reforzar todo lo que está aprendiendo. El día 3 lo que vamos a hacer es que vamos a sentir el sonido de la letra S. En esta sesión, ¿qué va a hacer la docente? Va a hacer vamos a sentir, como le vamos a explicar a los niños que es como una serpiente y que el aire sale por nuestros dientes. ¿Qué vamos a hacer así mismo? Vamos a proyectar la S, el sonido de la S, palabras con la letra S como sol, silla, sopa. Y también vamos a unirlo con la vocal, sa, se, si, so, su. ¿Para qué? Para que ellos puedan aprender mucho más. ¿Cómo va a ser la evaluación? Va a ser muy dinámica. Como tenemos el proyector, le vamos a mostrar a los niños, le vamos a decir, miren, aquí tenemos ¿qué es esto? Y va a haber una imagen como la que están viendo ustedes, como una sopa, y vamos a decir, pero aquí dice so. ¿Qué falta para que diga pa? Y ellos van a decir sopa. ¿Cómo lo podemos hacer también? Como que los niños pronuncien la sílaba que hace falta. El programa Construyendo Palabras con Sonidos y Letras se fundamenta en la neuroeducación, disciplina que integra la neurociencia, la psicología y la pedagogía para comprender cómo aprende el cerebro. Según Dahean, en el 2020, el aprendizaje de la lectura implica la activación de 3 rutas cerebrales, la visual, la auditiva y la motora. Al trabajar los sonidos M, S y P de manera multisensorial, se fortalecen las conexiones neuronales del sistema fonológico, facilitando la posterior comprensión lectora. Goswami enfatiza que la lectura se construye desde la conciencia fonológica, la cual se estimula mediante la exposición repetida y significativa de los sonidos. En este programa los niños repiten los fonemas de diferentes formas, lo que favorece la consolidación sináptica y el aprendizaje duradero. Finalmente, autores como Imordino Yan y Damasio, en el 2021, confirman que la emoción y cognición no son procesos separados. Un niño emocionalmente implicado que quiere aprender, aprende mucho más rápido y también lo recuerda mucho mejor. Este programa también combina la estimulación multisensorial. ¿Qué hacemos aquí? Tenemos que tener a los niños motivados de una manera positiva, que estén jugando, que repitan, pero de manera consciente, porque esos son los pilares de la neurociencia moderna que están aplicados en aulas, por decirlo así. Al trabajar los sonidos de las letras M, S y P,
Los niños desarrollan habilidades lingüísticas, pero también fortalecen su atención, su memoria, la coordinación y sobre todo su confianza para comunicarse. El impacto esperado es que los niños se sientan seguros, motivados y felices al descubrir que sí pueden formar palabras por sí mismos. Desde esta base emocional y cognitiva se construye el amor por la lectura y se estimula un aprendizaje que sea significativo, sostenido y humano. Gracias.